Nyob zoo nawb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Hnub no zoo siab tshaj plaws peb cov kwv tij txiv tub thiab cov phooj ywg peb yuav tau, peb npaj khoom peb mus pem Taj Rooj ua si, mus du li thiab mus noj khaub noom nyob rau pem du li. Lub tsheb no ces yog kuv tus kwv Sawm lub. Tam sim no peb sawv daws peb caij lub tsheb no mus. Leej twg nyob ze no nrog peb mus na. Txhij tau, txhij no tau peb mus lawm. Tag nrho peb cov kwv tij txiv tub tej no na. Sawv daws yuav mus na, tseem tshuav ob peb tug tsis tau txog. Peb tus tài xế na. Giải chiếu dành ngay đây. Bác Cảnh à? Ừ, người nhà hết mà. Nyob ib txhais txhim lawm. Hnub no peb sawv daws cov phooj ywg kwv tij txiv tub txhua leej txhua tus tag nrho peb tuaj Taj Rooj, tuaj lom zem ua si noj khaub noom ua si na. Nuav yog Taj Rooj na, peb lub Taj Rooj nyob rau Đắk Son, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông. Nuav yog Taj Rooj na. Tab tom rau mov tsis tau txhij, tseem tshuav ob peb tug tsis tau tuaj txog. No yog peb lub luj hu thủy điện Đồng Nai 3. Leej twg tsis pom ces kuv muab thaij tso no rau peb txhua tus tau nrog peb pom. Lub tsheb no ces yog kuv tus kwv li, tsov tom no Nyab Laj li, tab tom ua khu du lịch na. Khu du lịch no mas tsis paub xyov yuav txog thaum twg li mas ua tiav. Xyov liam them nawb. Tsoom phooj ywg leej twg nyob ze thaj tsam ntawm peb lub huyện Đắk Glong, tej hnub tuaj kuv coj nej tuaj ua si ntawm no. Tab tom nyuam nyuam lawm. Pab Xeem tab tom tsheb npis los na. Hmoob li Hmoob, Nyab Laj li Nyab Laj, tiam sis ib qho yog cov phooj ywg nkaus xwb. Dub lawm, chủ nhà phải vào chứ. Thôi để mấy thằng ngắn làng thôi. Chắc không làng đâu, nhưng mà hôm nay thấy nhiều cái lắm. Phải đâu, cái này thực sự là đến như anh Phong chưa đắp bao giờ. Hồi nãy anh em ngu không biết đắp thế nào lên.